Muazzaz, kabile ehtaram, gayur, mufakkirin, koumor siyasatdan ókkol, muktalif zagattú aiccé de ulamaye keram ókkol, hár jamaator zimmadar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu wa rahmatullah. Special aijja añí añárar brother Mister Ibrahim sáb, beci durottu sófor gorí aiccé. Ibar meheman nowazi bari ibar hafla ba cúrani cala. Te añí iba endilla durottu ai, Goma, to tai bohut das mari, dur dur mehénnot gorónor baade aijja añárar thaim diyar enta. Ai Mister Ibrahim sábor beci beci cúkuriya adai gorí. Allah taala tarare aró koumor hamor maze, Yurupor maze, hár zagar maze aró beci hédmot goríbar toufik ata gorouk. Amin. Añárar zedún intellectual bái enekká aiccó, onora to hár ekzon beci koumolla buli wafadar, zimmadar ókkol, sáti ókkol. Bilkhusus media, zedún mediar maze ham goródde asé, social mediar maze, tararó beci beci kurbani ókkol asé. Añí beci cúkuriya adai gorí tarar, tarayó zeéne mozlum koumor hátire, hono nizor zati maslahat sára, aró hédmot goríbolla Allah tararé toufik ata gorouk. Zetará AIU member ókkol aiccé, AIU council member aiccé, aró aibar asé. Te añí hoyekkúa point or uore message or uore hotá hoibolla sai. Añára saitam buli to bout beci manúic dahá zar, añára no resta na, añára to Allah capacity asé. Eto beci dua gorí no gorí, just ekta cúro dua gorí, ar message gorí sai. Beci lamba zomana foijjonto koumor ekkán torop accíl, uggwá platform bonibo. Platform íba bonibolla buli aré 2004 lóti cúru óiye beci. Beci zimmadar ókkol, murobbi ókkol ham gorí aiccé. Añára abar 2008 or maze zaiyóre añára Mister Ibrahim, añára Bangladecor de asé fouji hókumotor thaimor maze asé, añára bari kafi bout boro dóronor mehénnot gorí aré añára ei silsilar maze aite aite OIC, OIC ttu aiyé, karon 10 or maze uggwá de asé mani ki óiye, MOU de asé mani sign óiye, sairgwá senior zimmadar ókkol loi. 2011 or maze convention óiye, uggwá joint declaration óiye convention ottu. Uggwá beci lamba, uggwá fiction lamba, uggwá dastan iba. Ibar maze óite óite maincór ki accíl de, 70 bosór foijjonto maincór ekkán torop accíl de ki uggwá platform bono. Ar platform banar fúañti fúañti uggwá maincór tawajju accíl de uggwá background bono. Añárálla buli ar hono ekkán dec de asé systematically background no accíl. No, Bangladece bout suzuk diye añáráre, añáráre bout beci mouka ókkol diye ham goríbolla. Arm struggle buli hoó, political side ottu buli hoó, shelter buli hoó, bout rasta ókkol añáráre kúli diye. Eén de añára buli bari parliament ot uri ar tuáñra ham gorí ar hoó na. 40 bosór, 45 bosór, 30 bosór, beci freely. Mamuli hotá no, ze ham ókkol óiye, ze ham ókkol goijjé, táikke, bout boro boro óiye. Bangladec dóilla ekkán dece añáráre de suzuk diye, tarár cúkuriya zodi añára adai gorí, zindigi bór goille añára fara no fari, añára tarár cúkuriya. Koumor uggwá zodi danista, siyasotda, bála manúic zodi óile, yián koumore message don zar Bangladec hoile hondilla important dec. Babojudiyo duniyar dosture kanune Bangladece hono añáráre fully endilla background di no fare. Kintu tará yó húd ede duniyar ekkán dóñr background or foida gorí aré OIC de asé mani uggwá platform mani media re tará bout boro ham ókkol gore. Tará dekó, ICC dekó, ICC dekó. Just de asé mani kissú din age buro óiye, yar age buro óiye, General Assembly mani ki añárar uggwá global activist goródde niki? Onora to beci gyan or sáte hotá fúna, global activist goródde niki role play? Global activist gore onora to word ottu maze buzi zon, sára buzo. Hín uggwá hono de asé mani, ar uggwá hono uggwá actor goródde niki? No, ze background uggwá de asé foida óiye, OIC, 57 man dec, he background ítarar bole, ARU ar other organization ókkol ekkán boro suzuk faiye, híyanottú de zate ehón ham ókkol. To koumor tamanna accíl de, adua accíl de, dua accíl de, mozlum koumor foriyad accíl de, Allar hañsé uggwá background bonon. Background íba boinne OIC. To background boinne de íbaye fokot ki bana Daktor Wakaruddin sábolla goríbo de ham? Naki e borháitta organization olla goríbo de? Naki tarár hono mafadolla goríbo de? Dehá zar de ham to tará decór bútore baáre añárar de issue gán asé, yián hól goríbolla buli aré tará beggúnolla juddo jihad gorédde. Hono dui ekzonolla gorédde no. Toi maincór buzonor mazé conception hondilla aiccé, YDA de asé mani kessú, ek or háitte maincóre mojal der, facility der, zate okar hísabe der, há, uggwá platform e ar uggwá platform lage ham goitte. Ze koumor issue loi dure, hé koumor issue loi uggwá platform lage, platform loi 2010 or mazé to mani ba agreement ói giyé. E koumolla buli YCA r mazé ar honó uggwá organization kobul no goribo de, banai no faribo de, yián or agreement ói giyé. Agreement ói baade uddá de mani YCA barbar de challenge diye, tuáñra zodi er uddilla ar uggwá honó endilla organization zodi beggúne mili zodi banai faro zodi bile añára ibare review goijjum. Hoijja no fare. Bangkok ot boi sai no fare, añára Thailand ot giyé, Bangkok, Mister Ibrahim so añára hondilla hañdi giyé, er uddilla ar uggwá bondo no dilam, añára no buzo. Hotá hoór mazé asan, gorá eto asan no. Ar duniyar mazé ze tottor dhoóñr dhoóñr dada mari organization ókkol, añárattú hottóttor uiththé, maiyafuain ókkol activist uiththé. Yián boro duwa koumor, boro boro platform ókkol uiththé. Zar modde tete ham gorer, ARU ye, YCA ye tarare deny no gorer. Koumiye tarare deny no gorer. Motor yián suca gori uthi ki, e hotá ibá kúlasa óile ki hoile, suca gori uthi ki hoile, bout lamba zomana bade platform bái ARU, zedún organization táibo tók goi beggúne mili zuli are, mone hoile zate mani MOU goró, member óite mone no hoile, mone hoile membership ói are goli are ham goró, baharal ARU ibare, platform ibare, 57 wan decor bek goronore zate mani izzot ehtaram raki are añárattú ibare ki raká foribo, baki raká foribo. Yián media r zimmadari, har activist or zimmadari, har politician or zimmadari yián. Hoile ki zodi añára deny gore dóti gele, dura duri gori ar dóhor gorai faribo de, hono kismot ki no óibo. Kiyólla añára 57 wan decor platform e, YCA, zedún billion billion boro boro lobby ókkol, advocacy ókkol gorer, ín ki añárar kumote sombhob? Kuti kuti billion billion ki ar ham ókkol gorer de, ín añárar kumote sombhob? E hotá, e message yián or kúlasa, e hotá hoiccé modde ki, duniyar mazé arm struggle ottu aró sobse boro powerful might of the political might. Tuáñra sahaba keram ókkol dóro so, duniyai foida gori dóro so, Islamor dóro so, sobse boro takat óilde ki political might. Political might zodi strong óite gele, other zin hodún zate mani añárattún hámica toratori kessú goríbolla hodún arzu tamanna lage din fare. Political might zodi mani thík no gore óite gele, un hótom ói zaibo. Lamba mesal loi diyo, tuáñra Dawottú sóna, tuáñra sóna. Tuáñra Yemenottu sobok lo, Suriyattú sobok lo, Libiyattú sobok lo, Afganistanottú sobok lo, mui oinno din din nam no dóri no, particular nam no dóri no, gela video goron de tolla. No fare. Eto asan no. Political zate platform ar might hoiye beci boro jinis. Hétolla zedún maincóttun zate oinno zate mani arm struggle or héyal asé, tarattún ei ARU re ki gora foribo? Support gora foribo, muhabbot gora foribo, tarare encourage gora foribo, member ókkolore, zimmadar ókkolore, DG re, aró zedún zedún ham gorer de ókkolore. Kessú unnoyon beci táke, ín har department ma táke, har decor ma táke, har society ma táke, hozom gora foribo ín. Yiánore social media mazé añárattú control gora foribo. Ar híkke, ar message yiánottú ar híkke zaile aró hotá lamba ói zaibo goi. Yián hé duror mazé añárattú buzi faron sa. Dusra message óilde ki hoile, añára eto joldi gori kiyólla añára hamore hol goitte sai. Yiánor moksod óilde ki, añára eto beci zate mani hamore hol to yiáno, joldi gori hamore zate gorom ham gori báñgi suri felon. Joldi gori hamore gorom ham gori báñgi suri felon. Aijja Folostinor issue hoto bosór óiye, Kashmiror issue hoto bosór óiye, aijja hoddúrot foóñssi. Aijja 150 days or óre giyé falla zate mani bolke Kashmiror mazé kali diyé, aijja ki uthai no fare. Ene ín duniyar mazé hodún ham hoó de ínore aste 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 mosjid za fore. Hé zaibolla buli are sobor gori, bordac gori táa de hoi bolle activist. Híba óilde politician, híba óilde platform, híba óilde koumor wafadar sáñti ókkol ítara. Hé message gán media ttu loi are social media r mazé koumore yián buzai don sa, buzai don sa yián. Tesara message óilde, bout bái ókkol Europe ottu, America ttu, añárar loi beggún foricoy asé, añárar loi personal beggún add gore, hotá hoó. Ze andazor mazé, ze andazor mazé ARU r uore lan tan soler, ze andazor mazé mani ARU r team or uore lan tan soler, beggúne zane ARU hon position or mazé soler, beggúne zane ARU r team hondilla de yián. Yiánolla buli detail WhatsApp or mazé hoó hoi are, niforot angis hotá ókkol hoó hoi are, barbar zate koumor bútore fitna wagaira foóñsoni yián bála no. Platform ba zodi koumottú laf dóri platform ba boinne, komi tákok, osubida nai, komi fura óibo de. Ekkán dece uddá fura gori no fare. Aijja Amerika eto bosór ói zate mani fura gori no fare, Bangladece fura gori no fare, Saudi government fura, aijja Saudi Arab mazé hodún baáttu daktor ókkol, engineer ókkol ham gora fore. Añára eto boro, añára lagile level fail ói giyé goi, eto kabel ói giyé goi, añára to ar kessú no lar fan. Bana de asé mane lan tanar de bodnami, cekwa, gila, hín bade ar kessú nai. Hétolla midiyattún, activist ókkolottún aijja aiccé de añárar murubbi mufakkirin báingottún yián message don sa, AIBOB platform boinne, bek goron boinne, hér bútore Bangladeci añárálla beca beci role play gorer. Hé boner di bar silsila loi añárattún ekkán kaim daim táki faron sa. Se beci lan tan gorile, beci homi duaile, aró beci nervous ói zaibo. Homi homi inde táke, hámaká hár zobanar mazé táke. Toi yián mani en no, platform behar ói giyé, yián mani en no, YC bek goron behar ói giyé, yián no. Te etolla buli are YC, AIBOB member ókkol yó, húde diye yó, yián feeling goron de yián hoile, AIBOB mazé kabil kabil, bála bála manúic ókkol kengori join ó. Ó bái, join ó dito de mani ekkán dade, ekkán school kúli loi de, ekkán boundary táke. Hé, uggwá school or uggwá constitution táke, kengori gole niyore. Yián eto boro, beci boro iye goi. Ekkán ham cúru óiye de íba basic ham no. AIBOB 2008, 7 lóti cúru óiye, mitin cúru óiye. Mister Hans bekkún aiyé baade 11 or mazé agreement óiye. 10 or mazé agreement óiye. 11 or mazé convention óiye, declaration, joint declaration óiye. 2013 or mazé ere uggwá charter boni giyé goi. Héçe hodún boundary boni giyé goi. Boundary or mazé hodún zimmadar asé, héçe uggwá zate mani uggwá torika kar asé, uan asé. Tui bare follow gori are maincótte ki gora foribo? Ham gora foribo. Ebbere en no de mani ar ebbere open doroza. Añí etto mane kabel manúic, graduate manúic, PhD goijjí, kabel manúic, dhoóñr alem, dhoóñr siyasotdan, dhoóñr boss, foicá ola. Añáttu kessú no lage. Ei, Daktor Karuddin iyót boc, AIBOB team bekkún iyót boiyó, bekkún sairó ottu boi báñgi félai dase amot ham cúru goró. It is possible, endilla faribo honodin? Ekkán boundary boni giyé goi de, boundary yián ore, hánna gare maincé zodi dhoóñr dhoóñr dawa gori are kabel buli, Rangoon University r kabel, aró oinno asé mane dhoóñr dhoóñr university r kabel, moiz ókkol zodi yián hoó de gile, ítarare dase uggwá challenge di fariba. Ki? Tuáñra 10 zon, 20 zon, añí di, bout bar ekala, beggún kabel, Amerikar kabel, Australiar kabel, beggúnore message di. Tuáñra 20 zon boiyó, mui kúde personally support gorí, tuáñrare financial, tuáñra uggwá platform boni ar ham goró sai, ek bosór somoi sai, no fariba. Ziyán boinne, e koumottún hono solai nai de koum, bewsai koum hoi bare, Mister Ibrahim iba thaimor maze hoibo, ar hondilla bewsai, edún bewsai maze hodún ham ókkol óiye, hodin aijja añárar global activist ókkolor dar juhud asé. Añárar dase mani platform ókkol Europe, America boni tarar asé. Particularly ERC zodi hotá hoó de gile, ERC dase mani hodún ham de tara koumolla da talimor etebare, refugee affair or etebare, health or etebare, tarar bútore kabel manúic ókkol join óiye, beggún manúic ókkol, expert ókkol, kabel manúic ókkol, lekár maze, forar maze, mamuli hotá niki dase mani Europe maze, RCJ dase muúntun boro banner sabai campaign gori, Bormar boro dase mani campaign or mukabalar maze fura road e, gari e, sairó hottún e hodún ode video tule, motor hítara ERC e ze ham ókkol goijjé hodún de ibe nize zuban hoibo no buzó. Hín bái ókkol e politics goille ítarare izzot ehtaram gora fore, politics goró de ítarare dase encourage gora fore, support gora fore, morally support gora fore, financially support gora fore. Hodún ham tara kúde nize baze dase mani feeling gori AIBOB loi mili mili hodún ham goijjé. 2015 or maze hondu Palestine or maze joint agreement, ekkán dase mani ki óiye, MOU óiye. Kúde añí dawot invite aicílam, añí zai no fari de no buzó. Hodún endilla gori ham gora foribo. Yián e hotá message dibolla saidde ki hoile, AIBOB bas ki yián buzé, yián ekkán message onora funi lo, beggúnore hoiyó. E beén buzé de ki AIBOB maze manúic asé de kessú no. AIBOB maze ek hekta manúic óile, uggwá jomator maze fañs zon matro expert óile yó, dini etebare, modern honna etebare, fuisar etebare, susor etebare, fañs zon manúic to nai. Fañs zon loi are ek hekta, fañs, ek hekta hozon, kena gori zorob do. Hodún manúic? 305 zon hoó de ibe uggwá koumor dase mustakbelor suci bolla tarattu power no bone ekkán. Babujud yó da tara dase mani ódde koumor expert ókkolore boibolla buli, dóro, gota ailla añára Mister Ibrahim YC maze giyé. Óde AIBOB fuañti sáñti ókkol asé óde. YC yó hoó de ki ze bade YC maze zonor doriya beci nuksan óiye, loss óiye. Ze bade de YC maze sekai goribo. Yián to 1.5 bosór, 2 bosór óiye de. Guru uggwá player dase mani fura duniyar foreign affair or maze óti, ze hono ministry maze, president or maze de are, giya hodún foóñsai foóñsai, bodnami ókkol foóñsai foóñsai. Ki nuksan, hoto boro nuksan óiye koumolla. Hétolla onora activist, onora boro boro media maze ham goró. Onorar fura zimmadari de ki, Allar waste koumore e suc gan do de ki hoile, platform boni giyé goi, bek goron boni giyé goi, ham kessú baki asé, aste aste óibo. Billion billion tiya ham ókkol oinno koume añáralla buli are invest gori are ham ókkol gorer, sairó hottún. Toi híinolla buli are añárattú ekka soboror sáte, muhabbotor sáte ham gora foribo. Toi añár zate mani e diyan message giyé, tinnan giyé, ekkan last message yián óilde ki hoile, Añára AIU-r manúic zedún así, mui húde dade mani, hottóttor dade mani campaign ekká goijjóm, mane gorib aila de mani mui húde dade mani añárar koumor añára bankot zai zai Malaysia conference or maze boiccí, bout nikka guri sai, dade mani Berlin or maze boiccí, ore boiccí, ore boiccí. Añárar maincór ektelaf iba, yián beci important hotá, onorattú fúna foribó gor sáte. Añárar ektelaf iba aijja 2 bosóror bútore mosola. Dec azad ói gele de añárar bútore ektelaf iba sole. Añárar bútore semaji ektelaf asé. Añárar bútore dade mani siyasi ektelaf asé. Añárar bútore dade mani provincial ektelaf asé, elakai ektelaf asé. Añárar bútore, hé, noni, añárar bútore yián uddá asé, yián hoile bos, ziyán tone siyasot goron, bondobesti no, oinno giyé no uddá goron. Añára eddur uddá siyasot no ókkole añárar Mamongji, Haji Mamongji, boro senior zimmadar, Coppuru, boyes maze giyé añára 3 bosór age Fundoror maze añára uáñtti kom gere boijji gorot accíl, bekkún accíl, hétte mo Roni tara accíl, bekkún accíl, añí ibar uggwá uggwá word fúni de añáttu zehénottú no faraiyum. Hóde añára siyasotdan ókkol, Rohingya koumor Arkanor siyasotdan ókkole fura Arkanor musolman uddá mili de ekkán añára mahul foida gori no fari. Hoto boro durbolota añára roi giyé, system buzó. Hétolla Allar waste dade mani ei ze uggwá dour guzorer, dour ibar maze zedún onora aicce bekkún zimmadar. Ze fáñti dite aibo aiyo, mediattú dite aibo aiyo, onora boro zimmadar. Ar to añí dade mani MSC gan dite añára uggwá nizore nize hom no buzi. Añára de tomma dade mani uggwá slogan diyar dade wokto iyór maze añára ek ói zaiyum. ICC maze añárar ekkán kamiyabi aibo, ICC maze aibo, baade fact finding mission or maze aibo, Bangladesh government añárar laga aibo. Hétolla buli are añára ekkán yián suci di giyé hoile Saudi Arab maze giyé are añára ottór ham gori faijjum, zettór Europe maze gori faribo, America maze gori faribo, oinno free country maze gori faribo. Ene ekkán bada. Uggwá manúic to ene eka mal loi solafira to muckil. Hétolla buli ettóttor hotá no hon za, ze hotá gán dade añí húde yián añí ki gori no faijjum, horkot gori no faijjum. Hétolla añárattú buza foribó yián hoile ze bái ene ekkán ham gorer. Añára beci kucíc gorir, personally gorir, jointly gorir. Kabel moic ókkol zene ere kiyó. Mui onorar ekkán no zano de hotá hon, ki mui yián hoi furai dim mui. Erokom maincé golot fahami gore ki? Hóde Nur Salam sábe hóde ibar kessú manúic mataiye, ARU maze, Daktor Yunuse kessú mataiye, Molo Solime kessú mataiye. Hindilla maincór tosowuror maze hindilla. Yián golot message soler diya. Fottí ekzone yiánor kabiliyot dahá. Añí challenge diyaré hoi diya. 2009 lóti dóri convention ówa foijjonto zedún mata de, zedún matonor manúicor zedún dade email address, telephone, thíkana wagaira zedún fon ham goijje, time to time contact gorí na añára goijje. Toi héçe bútore aró aiyé de manúic ókkolore dawot diyaré no aiyé de manúic tará ita. Rengunottú 30 zon dawot dilam. No buzó? Maincór ekkán golot fahami. No buzó? Yar bade ARU maze bonor dottor maze special Saudi Arab maze ere bútore tákiyaré fonduk dile itarar maze more híbi nize hoi fari asé. Kiyólla abar ene añára héddu tarar hemmot ódai di diyan. Kiyólla sair zone, híya to andaze taralla mui condemn gorar moto no. Sair zone ettór ARU re broad goriyaré 25 organization ókkol bananot tara hé torika manu aiccé. Ítara beci narrow gori tara sair zone tin zone miliyaré ham gorí tákiye. More deine fare de ítara híne, híye ibare añára báñgi diba añára iba, Kuwaitir maze. Héçe 500 suwa badi, ek din age dawot añára fit gori aré tarare héçe foóñsai diye aré. Nam no zujjum añí, no buzó? Hétolla hár ekgua ARU bananor maze hár ekzonor juhud asé. Hár ekzonor juhud asé. Te hétolla buli aré fura koumolla boinne, fura koumolla boinne de ibare añára endilla niforot angis hotá ókkol fúnna de guruf ókkolor maze, mana to añára ar kessú banai fariyum buli. No fariyum. Ziba boinne, híba loi añára muúmikká zai. Héçe kessú homi asé de furaibolla dua gorí. Ar de asé húde Daktor Wakaruddin sábor de asé añára condemn gorí fottí ekzone. Goittó saile de asé mane añára minute minute bout kessú gorí faijjum. Añára de húde de asé mane saile no giyé de kiyólla, in kurbani diya, ham diya, time diya, market or maze ibare accept gora, eto boro uggwá personality ówa, híne to asan no. Daktor Wakaruddin or kúbi hodún asé hobar ni. Ende, ei biya añárar hotá maze buzdi no fare, tuáñrar hín dusra hotá. Walakin ham goittó gele buzdi no fare, ibar kúbi hondilla asé diya. Hé, híyan dade de ekkán hokká message diyo mui, hín fura intellectual kabare nusan jawa kúde hoiye hode. Masha Allah hode gom gori hode, hín hotte. Terar maze hoiye de hotá amar de. Añára hode guman no gori hode Daktor Wakaruddin dilla hode ki óibo diyan. Expert óibo diyan, no buzó? Híbar dade mani adakari, híbar dade international level lobby gora, advocacy gora, hí nomba to honikor question nai. Motor en ten gori kessú nai, mina amot kiya no gore, iyan uri amma ki gore de, etere dal dina buzó. Te bahar ar mui beci lamba hobo bole, Idaze sáhebe dawot hísabe, idaze speaker ótte maf somar. Onará bout hotá hoiyum, Allah taala idaze mani ehón añára meheman tamottú fúniba. Allah ibá gúno toufik dók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.